Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: desantralizasion bann fasilite sportiv avek bann konplex sportif e bann parkour de sante partou dan pei pou ankouraz bann Morisien fer enn aktivite fizik. Deklarasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer pandan inogirasion enn health track dan Citadelle. Plis ki 35 operasion bann zanfan finn prevwar dan lopital Nehru dan Rose Belle. Profeser H. D. Da Cruz, sirzien pediatrik aktielman dan Moris, pou oper sa bann ka konplike la. Ena enn nouvo lakor ant CEB ek Terragen, prodiksion kouran apartir charbon. Terragen ki finn repran so prodiksion pou bizin pey 88 milion roupi a CEB kouma penalite, dapre minis Joe Lesjongard. E deor, dan Rwanda, omwin 130 dimoun finn mor apre lapli toransiel ki finn provok bann gran inondasion ek glisman terin. Pou ena bann konplex sportif ek parkour de sante partou dan pei pou desantraliz bann fasilite sportiv e ankouraz bann Morisien fer enn aktivite fizik. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn dir sa yer pandan inogirasion enn health track dan Citadelle dan Port Louis. Sef gouvernman inn demann bann Morisien adopte enn bonn izienn de vi e li finn met laksan lor prevalans eleve diabet ek obezite dan Moris. Parkour de sante la, li fer 600 met longer e li trouv dan Citadelle. Li destine a bann abitan Port Louis ki anvi fer enn aktivite fizik an plin er. Proze ti inogire par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann abitan, me osi bann sportif, trouv dan sa parkour de sante la enn mwayin sinp ek gratis pou gard laform. Li pou benefik pou tou sa bann abitan Port Louis, bann zenn, mwin zenn. Nou kone ki isi, sur la montagne Citadelle, ena boukou aktivite, me nou mank sa. Pou profitab non selman pou le taekwondois, pou tou le sportif de cette région. Mo abitie vinn la tou le zapremidi avek ma fami. Nou gagn ankourazman pou gard nou fit, an bonn sante, deza ki nou bann zenn. La, nou vinn pli souvan, nou ena enn group de zenes ki pe interese avek sa. Nou bien kontan ki nou pou vinn fer isi noumem, nou vinn fer nou bann sport, aktivite, tousa. Aster nou, nou devwar pou nou fer enn good use of the health track. Sa health track la, li konform a politik gouvernman pou ankouraz bann Morisien pratik enn aktivite fizik, se seki Lord Mayor par interim finn dir. Li inportan ki nou ankouraz lapratik di spor parmi tou nou bann sitadin. Lavenir de nou bann zenn, kan zot inn fini gagn sa dan zot mœurs, le sport, mo panse nou pou ena enn popilasion ki pou an bonn sante. Minis Lanvironnman inn anons enn proze rebwazman rezion ki antour Citadelle. L'ONG Forena, an kolaborasion avek UNDP, GEF, Small Grants Programme, sirtou sa, tou sa rezion ki tourn otour de la Citadelle la, li fer anviron 11 ektar. Zot finn fer bann zefor exsepsionel. Mo kapav dir, res kelke ektar selman pou kapav reforest avek bann arb andemik, biensir, bann arb medisinal, e mwa, mo pe osi ankouraz zot vinn delavan osi avek bann arb fritie. 35% bann Morisien ki ena ant 25 ek 74 an soufer diabet, 72% zot an sirpwa. Premie Minis inn koz lor sa bann sif la e li finn soulign linportans enn bonn izienn de vi. Pravind Kumar Jugnauth dir ki gouvernman pe miltipliye bann inisiativ pou ofer a bann Morisien enn meyer akse a bann fasilite sportiv. Tou sa bann parkour de sante, konplex sportif, bann kolektivite lokal pe met bann zimnaz, e ou pe trouv apre, nou pe fer osi bann infrastriktir modern, kouma stad inn fer a Côte d'Or. Evidaman, sa li enn plas. Me nou, nou le desantraliz bann fasilite. Nou le ki dan sak kwin, dan sak rezion, dimoun kapav gagn akse fasil a sa bann infrastriktir la. La, nou fer enn survey ki date de 2021. Pou bann dimoun ki aze de 25 an a 74 an, hein, sa kategori la, ou kone quel est le taux de diabète et de prédiabète? 35,8%. 35,8% de nou popilasion. E seki an sirpwa oubien obez, 72,2%. Le taux de cholestérol ki depas lanorm. 34.8 poursan de nou popilasion. 34.8 poursan. Li grav sa. Nou ena boukou dimoun ki malad. E ki nou bizin fer? Premierman, nou bizin met, ena enn kiltir dan noumem ki nou fer lexersis, kouma nou dir. Sef gouvernman finn osi koz lor plan stratezik lor spor ek aktivite fizik ki ti lanse pou ankouraz lakiltir lexersis fizik parmi popilasion. Zordi, kominote indou selebre Narasimha Jayanti, laniverser Narasimha. Narasimha Jayanti, li asosie avek viktwar lebien sur lemal. Narasimha finn inkarne lor later pou protez so bann fidel kont lerwa demon Hiranyakashipu. E kan li finn touy sa lerwa la, li finn retablir lekilib ant lebien e lemal ek lor linportans defann seki zis. Narasimha Jayanti, savedir inkarnasion Bondie Vishnu antan ki Narasimha, demi-zom, demi-lion, li enn fet bien inportan dan kalandriye indou. Sa katriem inkarnasion Bondie Vishnu la, li ti neseser, dapre bann tex sakre, pou liber lemond de bann atrosite ki finn komet par Hiranyakashipu, enn demon ki ti pe atak bann dimoun pezib ek pie, parmi so prop garson, Prahlad. Ainsi, Narasimha Jayanti li sinonim konba kont lorgey, linzistis ek lemal. Kifer sa inkarnasion la antan ki lamwatie dimoun, lamwatie lion, dapre bann tex sakre ki nou apel Puran, Hiranyakashipu, li ti gagn don avek Bondie Brahma, invinsibilite fas a bann et imin ek osi a bann zanimo. Narasimha, li ti ni konpletman imin, ni konpletman zanimo. Ek alor ki sa demon la ti pe ridikiliz so prop garson, ki ti enn disip Vishnu, li ti konfian omniprezans Bondie. Narasimha finn fer so laparision depi enn kolonn. Narsingh Dev, vedir Mahavishnu, ti vinn dan enn roup, ti vinn dan enn form, ti inkarne lamwatie om, lamwatie lion. Lamem ki nou dir Narasimha. E ti sorti depi dan enn kolonn pou tie demon Hiranyakashipu e pou li protez so devo Prahlad. Donk, bann bhakt pou Mahavishnu, bhakt pou Narsingh Dev, Narasimha Swami, pe bien selebre so laniverser zordi. Finn selebre azordi Narasimha Jayanti dan plizier tanp dan pei, par exanp dan Sri Venkateshwara Bhaktula Sangham dan Boklima, Nouvelle-France. Ena zanfan ki malad, ki bizin fer bann loperasion e parmi ena bann ka ki konplike. Asterla, boukou sa bann loperasion la kapav fer dan Moris avek sipor bann spesialis etranze. Profeser Ashley Da Cruz, sirzien pediatrik aktielman dan Moris pou oper sa bann ka konplike la. Ena inpe plis ki 35 operasion ki finn prevwar dan lopital Nehru dan Rose Belle. Yer, finn fer enn dizenn loperasion e enn kinzenn zordi. Enn madam la vinn depi Flacq, lot la, la vinn depi Quatre Bornes. Sa de mer de fami la, zot pe retrouv zot kot a kot a lopital Nehru. Zot ena an komin mem problem, zot zanfan malad. Bebe ti ne prematire a 27 semenn e 3 zour. E bebe inn reste pandan preske 3 mwa e pou fer 4 mwa biento la. E dikou, azordi, nou ena enn spesialis ki vinn o Nehru Hospital. E dikou, ena ki pou fer enn ti check-up. Tout va être OK. Wi. Se sa. E nou priye Bondie osi, e tou pou korek. Depi 4 mwa ti opere, nou ti papa. Lerla nou grandi, nou fer tretman Rose Belle, Flacq, toulede. Lerla, se dokter fer deziem operasion. Sa mo pe atann zordi. Apre 2 an an me la. Mo atann so operasion pas bien. Instale non lwin de bann lasal doperasion, Sa bann paran la, zot pe esper trouv enn repons a zot mil e enn kestion. Ena parmi ki bann zanfan inn opere lavey, bann lezot ki bizin al o blok operatwar enn deziem fwa, ena osi bann ki pankor kone si zot loperasion pou kapav fer. Omilie tou sa bann intervansion konplex la, Profeser Ashley Da Cruz ek so lekip. Sirzien la, li dan Moris pou 10em fwa. Li travay aktielman kouma sef linite sirirzi pediatrik o Narayana Health Hospital dan Bangalore, dan Lenn. So domenn expertiz, se lirolozi rekonstriktiv, bann gref lerin ek lefwa. Li vinn dan Moris tou le 6 mwa a 1 an depi plis ki 8 an pou fer bann sirirzi pediatrik gratwi lor bann ka konplex. And I heard that many children were being sent abroad. Mo finn tann dir ki boukou zanfan al deor dan diferan pei pou bann loperasion. Se enn propozision ki kout ser. Nou finn donk panse a devlop lexpertiz isi mem ek partaz nou bann konpetans avek bann dokter isi dan Moris. Bann ka ki nou finn trete, zot bann intervansion konplex. Nou kontan ki nou finn partisip a sa bann loperasion la, zot pe aprann, nou pe aprann, ek bann ti bebe pe profite. Vizit Profeser Da Cruz, li konsern inpe plis ki 35 zanfan ki aze ant 0 a 11 an. Sa bann la pa pou bizin al aletranze pou fer zot swagne. Dapre nouvo gri salaryal, CEB pou debours 18 milion roupi sak mwa pou 2188 anplwaye Central Electricity Board. Se minis Lenerzi ek Servis Piblik Joe Lesjongard ki finn anons sa zordi a lapres. Li finn prezant bann grann lign rapor firm Deloitte lor revizion salaryal ek kondision travay bann anplwaye sa kor paraetatik la. Minis Lesjongard finn osi koz lor nouvo lakor ant CEB ek Terragen, prodiksion kouran apartir charbon. Terragen ki finn repran so prodiksion depi le 30 avril dernie pou bizin pey, entre autres, 88 milion roupi a CEB kouma penalite. Minis Lenerzi ek Servis Piblik, Joe Lesjongard, finn fer enn konferans de pres zordi dan Port-Louis. So lintervansion ti sirtou lor Central Electricity Board, CEB. Joe Lesjongard finn prezant bann pwin inportan rapor firm Deloitte lor revizion salaryal ek kondision travay bann anplwaye CEB. Finn deza soumet sa draft collective agreement a tou le trwa sindika CEB. Le rapor ki finn soumet, li konsern laperiod 2021 a 2025 e CEB pou bizin pey bann aryeraz depi zilye 2021. An term danplwaye di CEB, nou ena 2188 ki travay dan bann diferan departman. E kan nou pran saler aktiel e nou konverti li lor gri salaryal propoze par le konsiltan, setadir seki nou dir actual salary converted to new salary, logmantasion la, li tourn ant 19 a 25%. Pou kontribision pansion, le konsiltan finn propoz enn ogmantasion de 17% a partir du 1er juillet 2021. Le kou de linplimantasion de sa nouvo revizion salaryal la, li pou kout o CEB 18 milion de roupi par mwa. Rapor firm Deloitte rekomann, entre autres, introdiksion enn nouvo scale salaryal ki regroup inzenier ek lezot profesionel CEB ek osi enn pli gran itilizasion teknolozi dan bann loperasion CEB. Par ayer, 78 anplwaye ki ti pe travay pou bann konpagni sibsidier CEB, setadir CEB Facilities ek CEB Green Energy, finn rekrite par sa kor paraetatik. Minis Lesjongard finn osi koz lor mizanplas enn nouvo linite dan CEB pou asir tranzision enerzetik Moris. Enn lot vole ki finn aborde dan sa konferans de pres, se nouvo lakor ant CEB ek Terragen, apre desizion sa filial group Terra pou repran prodiksion elektrisite apartir sarbon. Board du CEB finn propoz bann kondision pou ki Terragen kapav repran so prodiksion de lenerzi apartir di charbon. Enn premie kondision, seki Terragen bizin pey seki nou apel enn settlement amount, dan enn montan de 88 milion dero. E sa, li dan enn kloz ki ena dan le Power Purchase Agreement sa. Deziem, ki Terragen repran so bann aktivite selon bann kondision e dapre formil pri ki ena dan le Power Purchase Agreement. E li bon ki mo dir, lor sa pwin spesifik la, Terragen ti fer enn propozision ki aplik enn nouvo formil pou pri elektrisite ki CEB ti pou aste avek zot kan zot ti pou prodwir apartir charbon, e CEB pa finn aksepte sa, parski li pa ti pou dan lintere de bann konsomater. Pandan tou letan ki Terragen pa ti pe prodwir elektrisite, CEB finn asir, premierman, enn konstans dan fournitir elektrisite. Me osi, parski pa zis konstans, se lakalite osi de lelektrisite. Parski dan lalwa, li kler sa. Alor, CEB inn ranpli so responsabilite kouma bizin, dapre lalwa, seki nou apel CEB Act. Pou konklir, Minis Lesjongard finn remersie bann anplwaye CEB pou zot devouman, zot sans devwar ek patriotism. Pou konstrir de nouvo kazern ponpie dan Goodlands ek Montagne Blanche, servis Premie Minis Dr Anwar Husnoo ki finn dir sa zordi, ti ena seremoni pou mark Zourne Mondial bann Ponpie. Dan Moris, ena plis ki 1000 ponpie ki travay lanwit lizour, pa zis pou tegn dife, me osi pou lezot insidan. Se bann premie dimoun ki nou telefone kan enn dife deklanse, me zot konpetans, li al bien odela. Bann ponpie, zot anefe forme pou osi vinn an ed a bann dimoun pandan bann lintanperi ek bann aksidan. Ena souvan defwa bann dimoun al dan bann expedision, tel ke dan bann falez, tousala. Alor laba, dimoun la, zot lost their way. Alor nou ena enn lekip ki ale, li al fer sa bann intervansion la. Ena bann asistans ki nou done bann malad, sirtou alamezon, kan zot pa kapav deplas zot, bizin amenn zot lopital, alor zot telefonn bann ponpie. E nou ena bann lekipman spesialize kot nou kapav tir zot depi zot lakaz, apre amenn zot dan enn transpor e retourn zot dan zot lamezon. Nou fek form 30 saper-ponpie, ki dan paramedik, donk nou travay konzwintman avek le SAMU. Parmi 22 fam ponpie ki ena dan pei, ena osi Banou Perrine ki fer sa metie la depi aster la 8 bann ane e ki fer sa avek fierte. Se enn metie ki pa fasil, se enn challenge de toulezour, parski se pa mem zafer ki nou fer toulezour. Moi, je suis très fière ki mo fer li. Bann lotorite pe kontign travay pou ki bann eleman Mauritius Fire and Rescue Service zot mie ekipe. Finn prevwar pou biento konstriksion de nouvo kazern. Nou pe ouver bann nouvo fire station, nou pe travay ladsi. Ena Goodlands pe vini, nou koumans travay a Goodlands, Montagne Blanche nou pe koumans travay. E la, mo pe fer enn demann avek Minister de Finans pou inklir dan so bidze, nou kapav gagn pli boukou staff ankor, parski nou realize bann staff ki nou ena, li pa ase. Parski nou pou fer bann nouvo fire station, nou pou bizin plis staff. Finn ena osi enn seremoni depo de zerb pou onor memwar bann ki'nn perdi zot lavi kan zot ti pe travay. Ek osi pou salie sa bann zom ek sa bann madam la ki fer fas a plizier danze toulezour pou sekirite popilasion. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 38 millions de roupies. 38 millions de roupies à remporter. Lototech vous souhaite bonne chance et vous conseille de jouer selon vos moyens. Bann nouvel deor, Ajay Banga, enn Amerikin dorizinn indienn, pou diriz Labank Mondial pou prosenn 5 an. Sa biznesmenn la ki finn transform plizier lantrepriz mondial, oule ogmant bann kapasite finansman Labank Mondial ek aksantie so rol dan lalit kont sanzman klimatik. E dan Rwanda, lapli toransiel ki finn tonbe dan lanwit mardi a merkredi inn provok bann inondasion e glisman terin dan lwes ek lenor pei. Omwin 130 dimoun finn mor e finn ena boukou blese. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi sides pe inflians letan lokal. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin avek bann avers, bann avers pou modere par moman avek brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral e ant 22 e 24 degre dan lezot plas. Demin, letan pou mi kouver dan lapremidi avek bann avers sirtou lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 e 27 degre lor bann oter e ant 29 e 31 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sides a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif, avek laoul depi sidwes de 2 met 50 oter. Bann sorti an otmer e dan bann lagon lesid ek lwes, zot dekonseye. E informasion siplemanter, pou ena enn eklips penonbral lalinn ki pou koumanse demin a 19h12 ziska 23h33. Eklips la pou vizib dan Moris. Lamare pou ot demin a 0h14 ek 12h58, li pou ba demin a 6h52 e demin soley pou leve a 6h27. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.